Yo, what's up guys? Balik lagi di channel gua guys. Dan oke guys, selamat malam. Di video kali ini gue cuma mau ngasih tahu kalian guys dan minta pendapat juga gitu loh. Kemarin kan gua bikin video nih guys. Nah, video yang ini nih. Dan setelah gue ngedit, proses pengeditan gitu loh guys, kok gue ngerasa ada yang aneh gitu loh di video itu. Padahal di situ gue nggak nyalain suara apapun gitu loh. Dari HP sudah enggak gitu loh. Tapi ada suara yang menurut gua itu aneh gitu loh, dan gue nggak tahu juga gitu loh guys, itu suara apa. Gue nggak mau notice itu suara yang tanda kutip ya hantu gitu loh guys. Gue ya cuma mau nge-share aja ke kalian gitu loh, mau ngasih tahu dan minta pendapat juga. Menurut kalian itu suara apa loh gitu. Gue nggak mau menduga-duga sendiri kalau itu suara ya tanda kutip itu guys. Gue minta pendapat kalian guys, bisa komen di bawah itu suara apa guys, dan bisa kalian dengerin guys. Nih gue kasih video aslinya guys sebelum gue edit, dan ini real video aslinya guys. Bisa kalian dengerin guys, ini dia. Padahal mungkin dia sedang sendiri guys di kamar mandi itu atau di toilet itu guys. Gimana menurut kalian, videonya real atau fake guys? Dan bisa kalian dengerin guys di situ di menit 2 menit 15 detik mulai ada suara-suara yang aneh gitu loh guys. Sebentar sih tapi janggal gitu loh menurut gue. Jadi gue bingung itu suara apa gitu loh. Kan gue juga penakut gitu loh guys. Ya bukan penakut sih jatuhnya, ya percaya nggak percaya gitu loh. Makanya gue bikin video ini, gue minta pendapat kalian guys. Bisa komen ya guys di bawah, tolong bantu gue itu suara apa loh gitu loh, biar gue nggak menduga-duga sendiri gitu. Ya gue juga kalau emang itu suara ya tanda kutip itu, gue juga sedikit takut sih gitu loh. Oke, dan gue akan putar sekali lagi versi lambatnya guys, ini dia. Padahal mungkin dia sedang sendiri guys di kamar mandi itu atau di toilet itu guys. Gimana menurut kalian, videonya real atau fake guys? Oke guys, gimana menurut kalian? Setelah mendengarkan video yang gue berikan ini, yang ada di pikiran kalian itu suara apa loh guys? Bisa komen di bawah ya guys, gue tunggu komenan kalian. Dan semoga juga itu bukan suara apa-apa loh gitu guys. Ya gue juga nggak berharap sih kalau itu emang suara itu loh guys, karena kan gue juga nggak tahu itu suara dari mana gitu loh. Kan bisa kalian lihat sendiri di situ gue sedang berbicara mengenai konten yang sedang gue bikin guys gitu loh. Dan ketika gue bikin konten itu emang gak ada suara apa-apa loh gitu. Gue ngeh pas ketika sedang gue ngedit gitu loh. Ketika gue ngedit pas di menit itu loh, kok gue belum ngasih soundtrack, kok ada suara aneh, kok ada suara yang ya suara kedua dari suara gua gitu loh. Gue puter lagi, balikin ke awal, emang iya ada gitu loh. Gue tanya ke teman-teman gue itu suara apaan. Ya kalau teman-teman gue jatuhnya ya nakut-nakutin sih guys. Ya makanya gue maksudnya bikin video ini, gue minta pendapat kalian. Oke guys, dan segitu saja video kali ini. Sekali lagi, video kali ini bukan bermaksud apa-apa guys.
Gue cuma mau nge-share kalian dan minta pendapat kalian. Oke? Terima kasih yang sudah menonton video ini. Jangan lupa buat di support terus channel gue guys, biar lebih baik ke depannya dengan cara di like, komen, share ke seluruh media sosial kalian, dan jangan lupa guys buat di subscribe guys. Oke? Dan jangan lupa guys pencet loncengnya guys biar nggak ketinggalan video-video terbaru dari channel gue guys. Oke, terima kasih yang sudah menonton video ini. See you in the next video guys. Bye.